To reach you, bringing you news and information from around the island and from around the Pacific. Educational programs and sports with dedicated music for you music lovers out there. you. We are here beside you. Lonesome boat builder. Koṃṃool tata. Koṃṃool. Koṃṃool tata. Koṃṃool. Im juon aō kate eñin. Kalbuuj. Kalbuuj. Okay. Elōñ ekwōḷ. Jen ej lōñ wōt ekwōḷ ṃweeṇ. Eo. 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 Okay. Eṃṃan. Eṃōj. Eo. Put it in. Put it in. Put it in. There. Cut that. Cut that. Okay. Anij lale, kōṃṃan eok. Etal, ijaik tok. Okay. Wait a minute. Now. Okay. Okay. We're gonna lift. You're gonna help. Okay, ready? Yeah. Where are you? You're just gonna swing, right? I'm gonna go underneath. We'll pick it up, go under. No. Go underneath. Gotcha. Okay. Much better if we go underneath. Pick it up. Okay, go this way. Wait, wait. Good, good. Watch the hull. Tell him not to scratch the hull. Okay. Which way? That way. That way. That way. Wow. Yeah, it does. You're gonna have to cut them. This is cut here. Gotcha. So you're still big. Yeah. Hey, Lonnie? You want one that goes all the way across, Gennady? In here? This too? This? Yeah, you want this thing out? Take it out. Lift it up. Lift it up. No. Lift it up. This. Oh, cut. Cut now. Yeah. Gennady, ñe eṃōj ṃwijṃwij ta? O, kōṃṃane eo ije eoon. Ekwe ñe enaaj rọọltok elōñ aō kweilọk. Eñṇe. Kab kwōn kab ba ñan jāān. Alikkar, alikkar, stand by, jorrāān ḷeok. Okay. Idaho. Amen. Kajin Ṃajeḷ, kajin Mālōtlōt. Iniwijit. Iniwijit. Ij katak, What? Oh, you want some tape? doing? Better late than never, huh? Oh, yeah. I was down at the phone, and you know how that goes. Oh, yeah. Did you get a hold of him? Who? I thought you were gonna get a hold of, Oh, yeah, yeah. Keep it going from underneath. You stay down there, Nimitz, and I'll work it up here. Eṃṃan? Eṃṃan. Okay. Eṃṃan. Okay. Now, Okay, just hold it there. Bar kaalikkar aṃro kōṃadṃōd. Okay, boy. going. Eo. Eṃṃan. Ṃōn ke. Kein men kaṇ. Kein eo men kaṇ. Cost $40 to watch the show. Eṃōj? You ready to paint? Eh? You ready to paint? Resting. Few minutes. The other side, go away. How many more of these? What happened if we had two big ones sitting? Yeah, yeah. See that one there, that one for this, there, that one. There's some there. Too short? I don't know. Okay. took you so long? What happened? Hey, would you go? The other side. Yep.